Venimos llegando aquí al terreno. Traje para, bueno, no hemos comido. Traje para hacer tortas. Ya traigo brillo en los labios. Ya traigo la carne guisada, ya nomás la voy a calentar y voy a calentar los panes. De hecho, me traje el comal. Ah, el agua esa. Sí, pues ahí ponla en la... ¿Qué agua quería esto? No. Ya está. Gracias, amor. Ahí traigo todo. Ah, en la bolsa donde viene lo de... ¿La ropa? Sí, no, lo del... Bueno, en la otra bolsa que viene ahí, viene el pan, porque ya no me cabía aquí. Voy a darle aquí una limpiadita para calentar la carne. Estoy calentando la carne. Aquí puse a calentar café, ya lo traigo hecho, el café. Y ya partí los panes, les voy a poner mayonesa. Y ahorita que se caliente esto, pongo el comal ya para calentar los panes. Y voy a partir el tomate, abrir el aguacate. Y la lechuga ya la traigo lista. La lechuga aquí la traigo. Aquí traigo la lechuga. Ya piqué el tomate, cebolla y abrí el aguacate. Traje 2 aguacates de hecho. A ver si ocupo los 2. Y pues ya tengo lista la lechuga, ya las voy a empezar a armar. Ah, y ya los calenté. Estos se me quemaron un poquito. La orillita nomás. Es que la llama de este lado calienta mucho. Aunque le bajes, calienta mucho. Ah, la mía se me quemó poquito. Uy, ¿el otro qué trae? ¿Qué traes, lobito? Van a la tienda y va manejando Jimena. Va mi esposo y Jimena. Ya está más floreado mi rosal. Miren, esta ya terminó de abrir. Miren qué hermosa está. Y esta que abrió primero ya se está secando. Pero estas también ya están bien abiertas. Qué hermosas. Miren las dos de allá. Esta quién sabe si vaya a abrir. Qué bonitas. Me estoy acordando que traemos las sábilas ahí en la cajuela del carro. Y esas quiero que las ponga ahorita mi esposo. A ver si me acuerdo ahorita que regresen. Pues voy a poner a calentar otra vez el café porque ya lo había calentado, pero ya se debe haber enfriado. Ya se está metiendo el sol. A ver si me deja el aire. Voy a prender esta. Que prende mucho. Para que se caliente rápido. Ya está frío. Ya está frío y el suéter lo traigo en el carro. Mi esposo se vino en la bicicleta. Él se vino más tarde. En cuanto regresó de traer a Jimena, él se vino y ya nosotros nos quedamos igual que el sábado pasado. Jimena se quedó a lavar. Y ya yo lavé trastes. Necesitaba sacar una ropa de frío. Y me metí a bañar. Ah, Jimena también se bañó. Total que ya nos vinimos como a las 4, yo creo. Ya bien, o sea, se le hace a uno bien tarde luego. Y ahorita yo creo ya venían y los regresé ahorita traje... Ay, es que el café nos gusta con esta leche, con leche clavel. Y traje para ahorita, pero en la mañana vamos a querer tomar otra vez café. Y ya no nos alcanza pues para otra vez. Traigo un fuego en la boca.
Entonces es lo que vamos a hacer ahorita. Jimena trajo galletas, polvorones. Y mi esposo compró unos panes aquí. Cuando venía, llegó a otra tienda también que está por aquí. Yo no sé dónde está esa otra tienda. Pero ya hay 2 tiendas, tú. Para que vean que ya está poblado. Ya hay 2 tiendas y trajo unos panes. A ver cómo está el pan. Una concha y 2 conchas son. Ya vienen y bajaron a la Charlotte y al Lobo. ¡Charlotte! ¡Ay! ¡Ay! ¿Dónde andas, mi amor? Jimena me anda ayudando a sembrar la sábila. Allá va a poner las 2 chiquitas que trajimos y la otra, amor, la quisiera junto a la pila. ¿Será posible eso? Y así quedaron las sábilas. Las 2. Aquí al lado del nopal. Haz mi sacrificio completo, Señor. Te quiero rendir cuanto soy, puesto ser. O lávame blanco, cual nieve seré. Ya, hasta allí, ya para que sepa que el viejo era bueno para cantar. No, yo pensé que no cantabas. No, hombre, canta la boca, A mí me querían llevar para los mochis, ¿eh? Ah, sí. Me querían llevar para los mochis allá con una artista, pero van a ver que no platica porque tengo una mujer aquí, pues. Ah, sí. ¿Le tienes miedo? Pues la verdad, Qué chulada. Otro tío de mi esposo que tiene 80 años y está hablando con él por teléfono. Tío, dicen por ahí. Ándale así. Echamos una alumbradita porque está haciendo frío. Echamos, dijo la otra. ¿Qué andan agarrando los perros, Jimenita? Fíjate.
te llevas tú. Si con el tiempo no queda, mira tú, mira tú. Cuando ustedes me estén despidiendo, con el último adiós de este mundo, no me lloren que nadie es eterno, nadie vuelve del sueño profundo. Sufrirás, llorarás, mientras te acostumbres a perder, después te resignarás cuando ya no me vuelvas a ver. Adiós a los que se quedan, siempre les quise cantar. Suerte que la gocen mucho, ya no hay tiempo de llorar. No lloren por el que muere, pues para siempre se va. Lloren por el que se queda y no puede Lobito. ayudar. O sea. Cuando ustedes me estén despidiendo, con el último adiós de este mundo, no me lloren que nadie es eterno, nadie vuelve del sueño profundo. Sufrirás, llorarás, mientras te acostumbres a perder, después te resignarás cuando ya no me vuelvas a ver. Ya nos vamos a dormir. Son las 10:30, no es tan tarde. Desde ya nos estuvimos un rato ahí afuera en la lumbrita porque sí está fresco. Y tocó un rato la guitarra a mi esposo y ya nos vamos a dormir. Hasta mañana. Ya vinieron de caminar. ¿Andabas caminando, mi amor? Chimare, ya fui a caminar con mi padre. Dúdalo. Ya estamos almorzando. Hizo mi esposo huevito con tortilla, cafecito, galletas. Vaya, amor. Vaya, amor, ya nos vamos. Mi esposo se va a quedar, él pues se va a ir en la bicicleta. Más al rato anda haciendo ahí cosas. Anda haciendo y tiene herramientas ahí. Hace rato que llegamos al terreno. Voy a hacer un pastel de calabaza. Tiene mi hermana este puré de calabaza. Y vamos a hacerlo a ver cómo nos queda. Así quedó la mezcla. Y ya la voy a echar al molde. Ya quedó el pastel. Y vamos a ver cómo se ve por dentro. Oh, se ve rico. Vamos a probarlo. A ver si es cierto. Lo quiero probar primero así solo, sin... Tiene un pedazo de... Bien rico.